Llegaron bolas de granizo fuertes y grandes arriba de los techos, pero el sol ahí está. Está lloviendo con sol. Eso no puede ser. ¿Qué está pasando? Esto es algo fuera de lo normal. ¿Cómo puede estar ahí el sol y puede estar lloviendo granizo? Que alguien explique qué es lo que está pasando aquí. ¿Cómo puede llover con granizo? Ah,